verde rosa, mas é lindo. Não sei o que que é, mas é muito lindo. Jesus está. Aí está, I got the video going. Look at that. 1, 2, 3, 4. Look at them. Oh, there's another. Yeah, that's what they are. Look. Okay. There's another one coming. Where? Oh, right oh, there. Look, another one. That's crazy. Oh my God, what am I seeing? ¿Qué es eso, loco? Eso, mira, Ahora contra. Esto es algo raro. Miren. Dios mío, ¿y esto qué es, padre? Dios, que estás en el cielo. ¿Qué es lo que está pasando aquí?